Matthew sut Kipana Thupha bung 4, chang 1na pat chang 25 chan. Chang 1. Hichun Jesu Diabol lhep patepna um dingin gamthip ma lhagao puitouvin aumtan ahi. Chang 2. Chuin ni 40 le jan 40 an ngol a aum jouvin agil akel tan ahi. Chang 3. Chuin alhempa chu ahenga ahungin ajah a, Nangma Pathen chapa nahile, hiche song hi changlhah asona dingin thupin, ati. Chang 4. Ahin aman adonbut in, Mihem changlhah jenga hinglou ding ahi. Pathen kamsunga kona thupot chengse a bou hing ding ahi. Hitichun akisun e, ati. Chang 5. Chuphatnin Diabol in ama chu khopi theng lama apuijin, Pathen houin tingvuma chun adinsah in ajah a. Chang 6. Pathen chapa nahile, nangma kichomlha jengin, ijeh inem itile hiti hin akisun e, Aman nangma chungchanga avantil ho thupen tin, amahon akhut uva nadop dingu ahi, achuti loule songa nakeng sukha nate, ati. Chang 7. Jesun ajah a, Hiti jong hin akisun e, Nangman na Pakai na Pathen lhem patep hih in, ati. Chang 8. Diabol in ama molsang chunga apui kit in, vannoi leiset gam le aloupina jouse jong avetsah in, chuin ajah a, Chang 9. Nakhutboh a nalhu a neihouva ahile, hichengse hi penge, ati. Chang 10. Chutah in Jesun ajah a, Chemangin, Satan, ijeh inem itile hitin akisun e, Pakai na Pathen chu houvin lang, ama jeng bou jen in, ati. Chang 11. Chuphatnin Diabol in ama adalha tai. Chuin, Veuvin, vantil ho ahungun ama chu ahung jen le tauvin ahi. Jesun Galilee gama anatoh apat. Chang 12. Chuin Jesun Johan aman tauve ti ajah phatnin Galilee gama achen. Chang 13. Chuin Nazareth adalhan, Zebulun le Naphtali gamkai sunga dillen panga Capernaum kho a achen agachengin ahi. Chang 14. Isaiah themgaovin asei. Chang 15. Zebulun gam le Naphtali gam, Jordan gal langkhat gamkol dillen panga cheng, chidang namdangte Galilee. Chang 16. Muthim lah a tou ho chun vah loupi tah amu tauve, chule thina gam le alima tou ho chunga kho avah tai, ati chu guilhunna dinga chuti ahitai. Chang 17. Hiche laija pat chun Jesun thu ahil lhang len, Nalung heijun, vangam anaitai, ati. Jesun ngaman mi li akou. Chang 18. Chujouvin Jesu Galilee dillen panga avale petnin, Peter kiti Simon le anaopa Andrew dillen a len ase lhon amun, amani chu ngaman mi ahi lhon e. Chang 19. Chuin aman amani jah a, Kanung hin jui lhon in, keiman nangni miman len semin sem lhon inge, ati. Chang 20. Chuin amanin apet petnin alen adalha lhonin anung ajui lhon tai. Chang 21. Chuin ama chu koma kon chun ache paijin ahile, midang ucha ni ma, Zebedee chapa Jacob le anaopa John apau Zebedee toh kong sunga alen u ana khui phat u amun, amani ma chu akouvin ahi. Chang 22. Chuin amanin apet petnin akong le apa lhon adalha lhonin anung ajui lhon tai. Jesu thuhil le midamsah. Chang 23. Chuin Jesu Galilee gam sese a avale avalen, akikhopnau in tina thu ahil len, Pathen lenggam kipana thupha ahil lhang len, miho ahivei jouseu chule adamlou jouse adamsah tan ahi. Chang 24. Hichun Syria gama amin akithangin, thilha vop, abuthi, langthi, ima hivei chom chom veija anathoh lel jouse ahenga ahin puijun, aman amaho chu aboldam soh keijin ahi. Chang 25. Chuin Galilee, Decapoli, Jerusalem, chule Jordan gama kon le Jordan gal langkhat lama kon mihem tamtah in anung ajui tan ahi.